Лулчеберетэз но визьнодан ужез азинтонын анай кылъёслэн интызы. Та ужпумъя вераськон-кенешонэ Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы люкаськизы кунысь вузъёсысь дышетӥсьёс но Федераци Кенешлэн ёзчиосыз. Язык — это в первую очередь хранилище уникальных знаний о народе, который на нём говорит. И он аккумулирует в себе вот эти все традиции, обычаи, то есть связь человека с природой, его эволюцию, да, вот этого народа конкретного. Поэтому очень важно его знать, чтобы потом вот передавать эти знания новым поколениям. Удмуртиысь, Нижний Новгородысь, Марий Элысь, Хакасиысь но Тываысь вуэм куноос огкылысь пусйизы анай кылэз но сям-йылолъёсты утёнын но азинтонын валче кариськыса ужаны кулэ шуыса. Та ӧрын вылӥ дышетсконъёсын ӵош тыршыны кулэ коммерци, мерлыко огазеяськонъёс, пӧртэм ассоциациос но фондъёс. Туж тунсыко та юанэз эскерыны со адямиосын, кин, шуом, вылӥ политикаен выре. Малы ке шуоно, туннэ нуналлы сенаторъёс лыктэмын и ӝутӥзы та темаез одӥгез кунлыкез азинтӥсь, шуысал мон озьы. Россия Федерациын туж трос калыкъёс уло. Но кызьы асьмелы улыны кулэ, котькуд калык ассэ гажамон мед шӧдоз шуыса, мед шӧдоз со татын аслаз дораз шуыса, ведь солэн кылыз но, лулчеберетэз но утиське. Но со дыре ик асьмемыз мар огазея, кызьы быгатӥськом эшъяськыса, ог-огмес валаса улыны. Татьяна Ишматова верамъя, удмурт сям-йылолъёсты но кылэз азинтон элькунамы валтӥсь ужпумъёс пӧлын. Туэ тулыспалэ Удмуртиысь кун но мукет кылъёс сярысь катэ воштонъёс пыртэмын. Соя баннеръёсын, афишаосын, видеоэкранъёсын ӟуч кылын гожтэм ивортонъёс одно удмурт кылэ берыктэмын луозы. Нош Туваын нырысьсэ куинь ар талэсь азьло анай кылынызы учебникъёсты федерал реестре пыртӥзы. Сыӵе азинсконъёсынызы тодматӥзы люкаськемъёс. Та тема, которую мы затронули, продвижение культурных традиций, просветительская деятельность, родные языки, аспект формирования позитивного образа России в современном информационном и образовательном пространстве. Мне кажется, эта тема, ну, скажем, может быть даже предметом и темой даже конференции, да, может быть, даже в несколько дней. Ужрадэ пыриськисьёс элькунысьтымы вылӥ дышетсконниосы кунгож сьӧрысь вуэм студентъёсын кенешизы, егитъёс пусйизы, макем кулэ туала вакытэ выжы калыкъёслэсь йылолъёссэс тодэм. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Александр Широбоков, «Иворъёс».